Үтүө күнүнэн күндү тиэргэн биэриини көрөн олорор биһиги күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги биэриибит хатыҥнардаах, чараҥнардаах Чурапчы улууһуттан тахсар. Биһиги бүгүн Кытаанах нэһилиэгин Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕор, Российскай Федерация фермер бочуоттаах фермерыгар Павел Павлович Пинигин сүбэһитигэр, Россия суруналыыстарын Союһун чилиэнигэр Иван Петрович Пономаревка ыалдьыттыы кэллибит. Дорообо! Үтүө күнүнэн! Тохону! Холуннаатахха холун баһан буолла. Эн ити үчүгэй бааты туора улахан киһи көрдө биллэрдин даҕаны этэ мин бу 87 ааспар сылдьар оҕонньорбун. Киинник олох. Бэйэм туспан кыргастыы эттэҕим төрүт кытаанах нэһилиэгин олохтооҕобун. Кытаанахпар төрдөн үс сыл устата арааһынай арааһынай үлэлэргэ үлэлээн баран бу ойоҕум барахсан олохтон барыаҕыттан манна Чурапчы киирэн бу Оҕолоргун кытта олорох. Улахан уолбар олоробун. Бу сиэттэрим. Тэбэйим туспунан кылгастыттан так үөрэҕим оскуола этэ. Онно үлэлээн бараммын кэнники нэһилиэкпэр сэбиэ председателинэн управляющайынан игин үлэлээн баран кэнники ыһыллыы кэнниттэн 91 сыллаахха Баанай хаһаайыстыбаны дьэ оройуоҥҥа даҕаны республикаҕа даҕаны тэрийиигэ элбэхтик үлэлээбитим, суруйбутум. Бэйэм Наммара диэн улахан баанай хаһаайыстыба тэрийэммин уонча сыл үлэлээбитим, онтон түөрт сыл Килэҥки диэн сылгы кооперативын. Онтон ол ойоҕум өлүөҕүттэн бу Чурапчыга киирэммин сүүрбэттэн тахха сыл буоллум. Бу улахан уолбар оҕолорбор олоробун. Бэйэм сааһым тухары өтө Кэпсээтэхпинэ төһө баҕарар кэпсиэхпин сөп биирэмээ тиийбэтэ булуонан буоллаҕына иһи эдэр дьоннор атын оҕолору эппэккэ да туран сут диэни кураан диэни билбэт буолла мин бу 39 сыллаахха төрөөбүтүм биһи билэргэ курдук чурапчылар 5 тыһыынчаттан тахха киһи хоту көһөрүллүү барбыт онтон 2 тыһыынчаттан киһи хаамай улахан трагедияны тугу көстүбүт арай биһиги холкуоспут бойобуой холкуос Кытаанахха сэттэ холкуос баар этэ, онтон биэһэ барбыта, икки холкуос хаалбыта, биһи бойобуой холкуоска барбатахпыт. Председателбит Испидиэн Тихонович Собакин диэн икки сэрии ветерана сэриигэ баран хаалбытын гына Уус Алдантан төрүттээх Сулумах Наталья Васильевна холкуостан икки ынаҕы биэрэн биһинни тулаайах оҕолору мин аҕам суох ийэм баарын иһин оҕолору дьааһылаһан инньэ ол Натаа Хотуоһапка мин Махтанан ол дьаалам турбут сиригэр олоххоон 5 сантиметрдаах таһынан туох өйдөбүнньүк оҥорбутум. Ол кытаанахха. Дьэ уонна диэн эттэххиттэн төрүк бу саха ынаҕа баар буолан биһи сахалар эн сардаана эмиэ бары баарбыт сөптө. Тоҕо диэтэххэ сахалар төрүт баайбыт саха ынаҕа уонна сылгыта буолар. Туохтан этэтти уонна бэйэм Атын дьарыкпынан суруналыыстар союһун чилиэнинэн хас сүүс ыстатыйаны суруйбуппун билбэппин. Киһиргиир диэмэн 2011 79 сылларга республикаҕа бастыҥ общественнай корреспондент буолан лауреат буолбутум. Ону таһынан туох луч за вклад в развитие журналистики РСЯ диэн суотулаахтар Биһи сахалар сэрии иннигэр сүүрбэҕэ сыллаахха саха сирин үрдүнэн 486 тыһыынча саха ынаҕа баар этэ. Онтон сэрии инниттэн, суол кэнниттэн саха ынаҕа үүтэ кыра туох диэннэр иһэннэр Атын боруодалар аҕалан. Атын дьэ основной цементаах холмогор аҕалан билигин эбээн Бытантай диэри ордон хаалбытыттан дьэ Михаил Ефимович туоҕунна бу кэнники туохтаан Саха сүөһүтэ диэн билигин бюджетнай тэрилтэ Александр Еремеевич салалталаах 5 сылын тохсунньу ахсынньы ааспыт ахсынньыга бэлиэтээбиппит. Онон мин саха ынаҕа баар буолан бэйэбитигэр диэбит ала кыыс уонна өрүөстээх диэн саха ынахтардаах этибит. Буоллаҕына холобура Наммар он самый ыһытыыр баһыгар Мундулаах диэҥҥэ балаҕаҥҥа олорбуппут. Онтон ыла мин бу саха сүөһүтүн дьэ айас таҥара курдук көрөбүн. Хака наҕа баар буолан бу тыыннаах олордоҕум диye. Ону Онтон били буоллаҕына инник дии ханыыр дьыбыккын улааппыккын, үллээбиккин, хамнаабыккын. Онтон бу онтон буоллаҕына олох дьэ чопчу хаха ынаҕын хайыннарыы, бу маннык дьэ итиннэ статьялары хуруйан барбытын хаһааҥҥыттан эт. Эй ырааттаҕа дьэ сөп буолугул осо бу кэнники кэмнэргэ Аны дьэ, аканаҕар буолла мин бэйэм бу ауа эһэттибэр бу сүүрэ-көтө сылдьарым иһин дору Күндү сүрэх көрөөччүлэр бу Иван Петрович аҕуһан хэтэлээхпин диэбитэр мин дьэ 10 сылы эптин баһалаах диибин аһана хэтэтиэнэ олох Буо манна мин ауан эттен буола ауа эһэттибэр сылдьабын диибин. Ото хэп Онно иһин биир буолла булаа сүрэх сүрэхпинэн диагностан икки түгэн реанимация ыппытым бар бу пулум этэ чарааһынай туох элбэх. Ол гынан баран бу Иллэрээ сыл былырыын бу туохтан Уус Алдаҥҥа Сыырдаахха Ширяев Ньукулай диэн табаарыһым оҕонньор саха ынаҕын иитэр. Уол онтон туохтааммын дьэ кыһыны быһа мустараммын саха ынаҕын үүтүнэн Тоҥорон ыытар дии. Тоҥорон ыытар. Аатта үчүгэйдик. Онтон буолла дьэ бэйбук Ковидка хамсыы ыарыыга саамай хаптаран бараммын мин бу Чурапчым кооперативын нар суоратынан дьэ кымыынан уонна быыппаҕынан аһааммын тыыннаах хааллым диибин. Иитэр эппин диэҥҥин олох хаһааҥҥыттан иитэн саҕалаатыҥ? Мэҥэҕэ Дмитриев Аркадий Николаевич диэн сүүсчэкэ саха сүөһүтүн иитэр фермер бар. Ону истэн баран кини саха наҕан атыылыыр үһү диэн истэ истэммин дьэ ону кинини кытта кэпсэтэн кэпсэтэммин быйыл сайын бэс ыйын бүтүүтэ бараммын оҕолоох ынаҕы тиэйэн аҕалан дьэ хаҥа сылдьабыт онтон ити оҕолор хаамай главное бу мин кининэн барыс ыларга буолбатах оҕолорум сиэттэрим бэйэм дьонум доруобуйаларын туһугар диэн саха туһатын туһунан бэрэ бу Өссө ыалым сүөтэ бар, онон эмтэммит бэйэм ыҥыттарыам, ону кэпсиэҕэ. Дьэ онно бээ кэпсээтэхпинэ өссө элбэх гынан баран туох-туохха. Баран көрүөххэ. Көрүөххэ ол гынан баран ону тугун ынаҕым кэлэн баран төрүк барбат, аһаабат, туох хуох оҕотугар инньэ кыра кыра титиик туттубут. Уол онно буолла от охсон от биэрэбин. Дьэ, ону көрдөрүүм. Олох биэбэйдээһинэ туох эбит элбэх эбит. Хайдах аҕаллыгытый туохкутун? Массыынанан. Массыынанан тиийэ. Адьас практически олбуорум үйдөххан эптэ бу иккистээн туохтаат онно ханна бу итинилэртэн иэн охсоммун кырытык. Кыдьык бартын охсон тэлгэһэҕин бартын охсубуккун дии. Э охсон туохтан ону билигин ынахпар биэрээрибин дьэ манан кэлин эрэ көрдөрүөххэ. Бу үйэн тухары үөрэппит, чинчийбит боруода ынаххын диэк аҕалаҥҥын аҕаһын эттэ хааскар бэйэн иитэ сылдьаҕын. Ок. Быннык Аш үдүк охсоҕун дии. Охторбуна Мантыкайын бэҕэр эмиэ хэрэккэ буллаҕа дии. Хэрэккэ буллаҕа дии. Таарыччы Иван Петрович кыахтаахтык охсор эбиккин. Те бу хөп буолуо. Бу маннык биирдэ аһыырыгар төһөн охсоҕунуй? Ол ыатар кэмигэр. Ыатар кэмигэр. Оо, охсуллубут сыт эчи үчүгэйин. Сибиэһэй от сыт. от сыта дии. Аа, оҕус сиэтэр, от охсор. Оҕо сааһым диэн сүр бары бар этэ. Наһаа чөрө бар. Охсуллубут от сытыта. Кыдьы хитэ үчүгэй буолай. Дии. Күн аайы охсоҕун да чоҕуна? Киэһэ түкүҥҥэ биирдэ. Онно сибиэһэйдии буолла хируолу. Хаппыт хаттаҕына хиэбэт дии. Бу бүгүн кэкэрэ буолла. Эрэ. Бардыбыт. Ынахпытын аһата бардыбыт. Эрэди кыргыттарым харгы кэлэ. Кыргыттар аҕа. Сиэннэрин олох хайыҥҥыттан сыдьаллар да хайын саҕаланыаҕыттан. Бэс ыйар кэттэрэ. Ээ, оны атырдьах ыйын бүтүүтэ бараллар. Ээ, ол мэччийэр эбит дии. Ди Аата ким диэний? Кыыстара диэн. Кыыстара эбит дии. Бу оҕотум. Оҕото ким диэний? Быйыл туох буолан Манчаары диэтилэр. Ээ, Манчаары ыалыгар төрөөбүт Ньирэй Манчаары. Манчаары. Киллэрэммин бурдук. Бу хаҥа туттугут дианаан. Бу миэстэбит суохуна. Манчаары. Аттахынна. Ой. Бар харгы хити ийэн кэллин. Ат хитим эмэриини. Ахаталлар этэ да туох сеннерин манчаарын. Килиэп игин хиир. Да? Э. Олох эһини билэр эбитти. Куоппа тигин туран биэрэр. Ынах үүтэ хайдаҕый? Сибиэһэй ынах үүтэ? Да? Иһэҕит да олох? Да? Эбээбит суорат оҥорор, ону күн аайы сиибит суораты. Күөччэх иигит. Аха. Наһаа үчүгэй дии, ман. Аха, минньигэс. Туманна хайылыыргытын төһө үлүгүтүй Чурапчыга эһэҕитигэр кэлэн? Үчүгэй баҕайы маннык да табаарыстардаахпыт, подругалаахпыт, ону онно барабыт. Да маннык күнэ маннык таһырдьа тахсан оонньуохха барабыт. Ээ, на көмөлөһөөччүлэр эбиккит Килиэп ыла бараҕатта маҕаһыыҥҥа? Аха, бээбит. Маҕаһыыҥҥа чугас. Аха. Маҕаһыыммыт аата Эгэлгэ эбэтэр Барыс. Аккыт ким дьэни? Софиябын. Мин Алиянабын. Аврора. Ой, наһаа кырыһабай ааттардааххыт. Эһээҕит хайдаҕай эһээҕит? Мөҕөр игин дэһигин. Хоох, мөхпөт. Наһаа элбэҕи үөрэтэрэ булуо. Эһээҕит наһаа элбэҕи ону маны билэрди. Аһаа, биһиги күнэ аахабыт уонна хуоттуубут. Ити куорат Аникатын оскуолатын кыыһа. Ээ, ол иһин наһаа үчүгэй хаҥараллар үөрэнээччитэ. Кини эһээҕит элбэҕи иһини үөрэтэр да онно манна? Аһаа. Кыһын устата ахтаҕыт Чурапчыга кэлэргитин? Шоскайдык ахтабыт. Ол бу ким кэллэй? Бу ким кэллэ? Кыыстара кэллэ. Туох уратылааҕый, Иван Петрович? Аха. Сымнаҕас, сымнаҕас, сымнаҕас майгылаах эбит. Бу биһэ кэлбитинэх. Уонна оҕомсох тоҕомсох. Бу кэллэ дьэ билигин. Дьэ аны аһан биэрин эрэ. Оҕомсоҕунан уонна олох тугунан олох оһуобай эбит барахсан. Уратыта. Оннотон үүтэ хаамай уратылаах буллаай дии. Каза үүтүгэр ити норуокка биллэрин каза үүтүгэр. Хойуу да? Хойуу аха. Дьэ дэһэ кэпсиэҕэ бэйэтэ. Туох ыанарыгар хайаабат игин баайбаккы тигин да? Бу манан бааны тугу кэпсин көрө дьону уһулара ити былырыын да хибинне иитэн хибинне ото ииппитим сүүстээ тэһэнтиннэртэн та быйыл хибинне отун төрү булбатым ити хатас сабыллан хаалан эһиил дьэ буллахпына хибинне отун манна мынаан бу титик диэби көрдүк Тохтонон. Хаастаах, кустаах этибит. Хаас кус ииппиппи. Хаас кус эмэ түргэнник ситэринэн үчүгэй олох. Кийииппэр олоппос оҥордум. Бэйэн оҥордун? Бэйэм буллум. Оҕото саргылаана ыырда үксүн. Кини хуар мин ыыбын. Бары ыыбыт дии. Я туох уратылааҕый уонна хаха ынаҕын үөрэтиигэ элбэх сылы анаабыт киһи. Бу Хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо туох диэн сүбэлиэн этэй, Иван Петрович, саха ынаҕын иитин диэн? Саха ынаҕын сыата, үүтүн сыата хаамай кырата алта сэттэ буолар. Холобура, базисная жизнь диэн үс сылай түөрт, тэбилин үччэн аайы туттара среднем түөрт. Ол аата үстэн бииринэн икки тугун бүрүһүөннэн ордук. Холобура бу кыыстара күҥҥэ 5-7 литра тиийэ биэрэр, тэбиэһи да биэрдин. Ол оннугар 300 күн биэстиинэн биэстии киилэнэн ыйатахпына, ыйатахпына балтараа иһитинэр. Аны онно сыатын 6 барыанна ыллахха ити 2 тонна курдук. Онно ити ону таһынан бу хаачыстыбатын туһатын туһунан киһи этэ да барбат. Ардана кыратык кэпсээтэххэ бу Чурапчы эбэтэ. Өттө икки өттүнэн будду бу туохтар киирэллэр. Бу ырыа тумус диэн биэс эрэ ыал олорор. Наһаа үчүгэй сир. Э бу икки туох ортотугар иһигэ олороҕут. Тугар наһаа үчүгэй сиргэ олоробут. Оннук эбит. Таарыччы эттэххэ сэрии кэмигэр манна уута суох буолан Дьоннор олорбокко. Оройуон киинин Чурапчыга ээ Мындаҕаайа көһөрүөххэ диэн иһин мөккүөр бара сылдьыбыт. Онтон Лара Дмитрий Петровичтан суол маастар оҕонньорбут дьоно Таатта үрэҕин уолунан ааһар ыраах 3-4 километр хатылтаһынан ону быһыттаан шүлүүс оҥорон Таатта үрэҕин билигин биһи Чурапчылар ууну салабаар кырааны сүлүө аптахпытына туолар уонна канал оҥоһуллубута. Манна киирэр, онтон астахханан быһа бара турар. Онон дьэ бу эбэ балыга сыл өрүү-өрүү балыкта улахан муҥха буолар бутун сүүнэн куулу хастыы да Индирэ этэ хэттэ Ээ, бу мантан этэ да ол? Хэттэ үс куул барбыттара аҕыс Оннук сүүстүү. көрбүтүм истиб Манна аахпытым аха. хөлөөдөө бу ыалым киирдэ даҕаны Ото бу манна тыыһытар дии, бу балыктыыллар да билин илимнииллэр да. ыалым илимниир. Ээ. Илимниир Ото өссө Чурапчы хоботун аха минньигэс диэн. кыра гынан баран Кыра гынан баран минньигэс диэн аатырар дии. эрэ Булустаахха ыт. ити хаам эрэ Аҕа бэрэ сылдьан отохтору кыратык киһиргиэххэ. Бу хассарда душтанар этим бу бу душ быыкайык бу ити бу манан турбута хабыччара манна гынаттына онтон бу былырыын дьэ бу душ тутуннум хас киирэн көрчүк онно иһирдьэ киир Ох ты уу олорон эрэ хуунар эбиккин дии. Уонна бу эрэ хуунабын уута сылаас уу кэлэр да? Сылаас да кэлэр, тымныы да кэлэр. Хадан сылыйарый туга? Солнечный диэн бар. Солнечный батареялаахта. Ээ. Ол да хайыны быһа сылаас уулаах буллахха ти. Киэһэ тымныы иһит туохтуурга барыта сылаас уу. Наһаа үчүгэй Мен оны таххан көрдөрүм ыаллар игэ. Эрэ ибилин манна Көрдөрүөххэ эрэ көрөөччүлэрбитигэр Солнечный дьэ ыалга наһаа туһала. Ити Э бу душка турар дии батареябыт. Просто оргуйат быһылытар. Холбоон көрүөххэ эрэ бу туох краный? Это ху туохтаатаххына маны ити Аа. Бу ууну кини хылтар буллаҕа дии. Оны тэлгэһэни тиргэни биир гынан бу проводтаах эбиккит. Тоҕо эмиэ хаталлар дии. Тэбээти маны Насоскут хайдаҕай эһиэхэ эрэ кэлэр дуу, бу сисеттэргитигэр эмиэ кэлэр дуу? Ыал бэйэтэ тус-туспана. Тус-туспа насостааххыт дии. Ээ, хантан ылбыккытый маннык тугу? Батареяны? Дыгаллар манныгы оҥостоллор буолан наһаа үчүгэй. Дии. Иһит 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 сууйарга, таҥас сууйарга барда. Оһуобай дии. Ити хоттуоскам наһаа ото үүнэн хаалла, үүнэр. Хараҥа буолан бу черемуха ынырык үүнэр отон буоҕа онно чыычаахтар кэлэн От мас элбэх эбит дии, олох тэлгэһэҕитигэр. Тэлгэһэбит ото ол турар. Ону үрдүнэн бу иккистээн үүннэ. Иккистээн охсо сылдьаҕын ол тэлгэһэҕин. Иккистээн охсо сылдьабын. Уонна бу Оттоска бүгүн 20 куулуйбутум. Бу биир сирт мантан да? Сетканы, сетканы. Икки теплица бар, о. Хортуоскаҕытын хэтигит да? Үнүр боруобалаахпыт. Төһө буолбутуй? Улааппыт таһин? Хымыт саҕа буолбут. Ол биир теплица бар, арба даҕаны бу аан иһэн бу былырын бу туохтааммын ити теплица оҥорбуппун. Наһаа үчүгэй бу ханнык хибэккиний, Саргылана? Что роза? Бу барыта маннык тиллэрин таххарда. Аа, кырыһыабай дии. Бу оҥор бу оҥоһуу теплица. Ким оҥордо теплицаҕытын? Бэйэм буолла. Бу аҕа хэтте сааһыгар маннык теплица туталлар. Туохха Краскалаах игин муостата наһаа үчүгэй. Бу сымыыт хаҕа маннык инчэтэр эбиккит Инчэтэн баран киитин дьарыктанара буолуо дии. Бу манна теплицаҕа эмиэ халаас уу кутар буллахха чего Бу. Бу турбанан кэлэр. Бу мантан кэлэн холбонор. Бу душка бу биирэ сылаас уу, биирэ тымныы уу барда. Хаһан хайаабыккытый бу тардыбыккытый? Хаста буолла. Хөп. Саха ынаҕын туһатын туһунан киһи төһө баҕарар элбэҕи кэпсиэн сөбө натурально бу олбуор уҥуор олорор баар суох ыалларбыт дьэ Бомбоевтар диэн кинилэр ийэлэрэ бу Вера Павловна хайдах саха ынаҕынан эмтэммитин туһунан кылгастык баһаалыста кэпсээр Вера. Үтүө күнүнэн. Мин былайка тыынча үөрбэккэ халлаахха тыҥараага диэн диагноз туруорбуттара. Онтон манна куоракка аккаастааннар Кореяҕа баран эмтэнэн кэлбитим. Үөрбэккэ халлаахха барбытым. Январьга эпэрээссийэлэммитим. Нам апрельга эмтэнэн полный курслаан кэлбитим. Онтон кэлэн баран бу Иван Петровичтан соседпыттан истибитим саханаҕын үүтүн иһэллэр үһү Чомчоевтар дьарыгыраллар эбит. Онтон Чомчоевтар нүөмэрдэрин булбутум. Уонна туох Диана Васильевнаҕа тахсаммын били анализтарбын иҥин ытаммын онтон көрөн кини маннык-маннык истиэн схема оҥорон биэрбитэ. Хайдах истин? Мин былаан күҥҥэ үстэ сүүстүү граммынан иһэбин. Оргуппаппын, просто халатабын эрэ. Билигин бу Иван Петровичтаахтан чаалан иһэр былаан дии? Кинилэртэн ылабын. Ата колонне Чүүйэттэн Дмитрий Паркаидаахтан ылар этибит. Баран оҕолорум аҕалаллар этэ. Отон туругун тупсубут дьаһаныгын? Онтон тупсан, оттон сылдьабын хүрбэй. Хүрбэй үс сыл күһүҥҥүттэн хаалаан испитим. Быспаппын тиэйигин постоянно иһэбин. Бүттэҕинэ оҕолорум баран аҕалан иһэллэр. Онтон билигин өссө бу соседтарбар кэлэн вообще соседтарбыттан ылан иһээччибин. А так оттон бу саханаҕын үүтүн иһэн маннык иччэбин диэн бэппин этэр кэҥ но туһалыыр буолуо. Итэҕэйэбин Ону пэһэ буллаа дии. Дьэ чэгиэн буолун, доруобуйаҕа тубустун, доруобай сылдьын. Онно кыдьык Бу Вера Павловна туохтааннар дьоннор дьэ саха туохта наһан тириэдьийэ үүтүн амсат диэн хас да ыал кэлэн ылбыта биир-икки ыалдьар киһи кэлэн үүт ылбыттара. Өссө ылабыт дииллэр. Уопсайынан этэбин дьэ ити мин сахам дьоно хайда эмэ гынан иһи бааһынай да буоллахына бэйэҕит атын толохон боруоданы иитэр да буоллахына хатаатар биирдии саха ынаҕын булан бэйэҕит оҕолоргут сиэттэргит бэйэҕитигэр туһанаргыт буоллар доруобуйаҕытыгар да барытыгар да туһалаах буолуо. Саха сүөһүтүн иитэ аатыаххайын. Онно Аты кытык бу Биэрэ үрдээх скромно эһэттэ. Ити дьиҥэр айас эттэхпинэ бу балтаччы эттэхпинэ бүттү бүппүт диэбит курдук манна аккаастаабыттарын ол Корея баран эпэрээссийэлэнэн иин кэлэн баран чахчы Анатолий Игнатьевич буотун Чернобыла баар этигэр сылдьан баран кэлэн буотун уҥуохтаах тирии хаалан араастаан эмтэнэ баран эбээм Бутантайтан Диана Васильевна самолетунан сэбиэскэй саҕана араас эмэ эмтэнэн кыллыбатаан кэннини самолетунан саха ынаҕын үүтүн тастаран онтон эбинэн дьэ эмтэнэн баччааҥҥа дылы сылдьар. Онон өссө төгүл этэбин саха ынаҕын Күрөөччүлэрбитигэр этэ. Сахам дьоно саха ынаҕын иитэ сатаан төрүт баайбытын. Оннук. Так бу Хардана бу хайыҥҥы диэбит Эн кыра. хашыһырүүн. Уоллааня десиэттэрин бу куоракка куораккыт бүгүттэрэ көрүн бу. Хайдах бу телевидение хайдах кииргитин. Күн аайы суратиллар. На үчүгэйдии. Наһаа үчүгдүк ыллыыр, ырыа ыллыыллар диэбиттэр этэ. Күүскэ. Кыраттан атырдылар, ойун артыыс суруйааччы бар чурапчы хатынардаах чарынардаах хампасын тутуу аҕыс дьаттаах Отуммастын нарым намчы, ол мин дойдум Чурапчы. Махтал. Наһаа кыллаатыгыт дии. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги наһаа үчүгэй ыалга ыалдьыттаатыбыт. Иван Петрович саха ынаҕын, саханы саха оҥорбут саха ынаҕын туһунан наһаа элбэҕи кэпсээтэ, сүбэлээтэ көрөөччүлэрбитигэр. Өссө да кэпсээ. Өссө да кэпсээ. Ону кинини ыстатыйаларын булан ааҕыаххытын сөп. Кини бу туһунан наһаа элбэҕи үөрэппитэ, суруйбута. Уонна махтал биһиэхэ биһигини ыҥырбыт Мин мана ол киһиргээн үбүөттээх дуу буолбакка дьыбый сахам дьоно төрүт сахабыт сүөһүтүн баайын иитин диэн аҕытаассыйалаарым өйдөөн хотугубун Чурапчы улууһун үрдүнэн соҕотох саханаҕа. Оттон эппитим маҕан дии. Өрөспүүбүлүкэ 496 тыһыынча саханахтар. Дьэ, көрөөччүлэрбитин кытта бакаалас эрэ. Күндү көрөөччүлэр, бакааларын элбэхтик төрүт сүөһүтэ, сылгыта иитин, онно төрүк саха ынаҕын иитэргитин иитэргит буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Оннук! Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри!